Kakabsat nga anak iti Diyos. Datayo nga Kristiano. Barbarsakan datayo. Barbarsakan datayo ti akusasyon. Hante ka na magbilang. Ang kamo lumatil mo nyo kan maksiptaryo di ay namisuti ko na da. Hanyo nga amo ti agbilang. Hanyo amo ti 1, 2, 3. Well, di pagtutungtungan tayo dito kat dating rabi kat may panggap dito Trinidad. And particularly iti trabaho, iti biyang, iti Diyos Santo Espiritu, iti panagparswa iti Diyos iti lubong. Nalawag kan nagadurag iti record ngagpaiso iti Old Testament nga naisurat ni Diyos Ama iti namarswa ti amin. And it was clarified nga iti Ephesians chapter 1 verse 11 nga amin nga banag ket naramid gapus iti bukod nga nakam iti Dios. Suna iti nagplano, i-predestined kuna na jay sakbay ti amin ket adda iti nagdisenyo, adda ti nangaramid ket isu ni Dios Ama. Pagdanon diti John chapter 1 iti New Testament, it was clarified ngani ni Kristo Jesus ket namarswa. Rumrumwar nga iti nang execute jay plano nga diay, di plano ni Dios Ama ket isu iti may kadua nga persona iti Dios nga ni Jesucristo. Itatang rabi may panggap ti biyang mat iti Dios Santo Espiritu. Amin dayti nga sursuro ket nagtaod iti Old Testament. Dayti ti maysa nga misteryo iti Old Testament. Ado dagiti dimteng nga adipan ti Apo nakibtut da kan napasol da iti kinamisteryo na daytoy. And ingganay di tiyempo nga nalawlawagan lang daytoy by the completion nga naisurat iti scripture, by the compilation di 66 nga books, padasang nga istorya dagiti scholars iti Bible, iti pangkitaan da nga rumrumwar nga agpaiso iti panangparswa ti lubong ada ti tallo nga persona nga nagtrabaho, and that is ni Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Santo Espiritu. Agpaiso kan I am aware nga awan iti word nga Trinity iti Biblia. And as a matter of truth, that is just a word that was made by Tertullian. Namadati ba kada kayo? Hanga gapustawan di word nga di jay, kat it doesn't mean nga mistake di jay. Di word nga incarnation. Awan ti Biblia di word nga incarnate, awan ti Biblia di word nga susarantang incarnation. Niya dati Dios nga nagbaling nga lasag. And yet we use it. Awan di word nga kunatayo nga Easter di Bible, but we celebrate and we commemorate di jay because jay Easter would commemorate us jay nabatbati nga laldaw ni Kristo Jesus ingga na jay panakatay na kan panagungar na. Kastamat incarnation, awan man di word nga di ay nam ipakita na nga isuro na kada tayo nga iti Dios nga dayto ket nagbaling nga lasag. Though awan di Bible, but di kapapanan na, kundi essence na adda di Biblia. Tata. Numapantay di Biblia agpaiso. I would admit the word Trinity is not written and it is not found anywhere in the Bible. It's just a word nga naaramid data that would define, that would clear up, nga iti teaching iti Bible, nakita ni Tertullian, nga may maysa iti Dios, nga rumrumwar nga adati magbubuo iti may maysa nga Dios nga dayto ay. Anya di ay, isu iti Dios Ama, Dios Anak, Dios Santo Espiritu, kat sabali nga persona dagijay, sabali ni Dios Ama, sabali ni Kristo Jesus, sabali ti Diyos Santo Espiritu, ngam na may maysada, ape nga na may maysada, gabusta may maysa ti panakabalinda, awan ti nangat-ngato, awan ti nabababa, may maysa itari jay panunot da, dati panagsasabmitar, naurnos ti panunot, kan uray tinakam da, naurnos da, uray no anya tari jay maysa, adamat lang jay maysa, jay anya ti inarami na jay maysa, adat involvement na di jay. Isu nga di adalam tayo dito nga rabi, makita tayo ti involvement na dito Kristo Jesus, nakita tayo dilas, isu iti namarswa ng executive plano, ano nga nga ti biyang mati Santo Espiritu. Isu da ito iti kung kuna tayo iti book ti Genesis. Nga isuro na kada tayo, ipalawag na kada tayo iti biyang iti Diyos Santo Espiritu. Na may maysada,
Na may sada ko na tayo gapustawan nga to awan na bababa. No anya tayo jay maysa kat adamat lang ni jay maysa. No anya iti panpanunutan jay maysa. Parehas da nga agsuporta. Naurnos ti kapanunutan na nya tirikrik na jay maysa. Kasjay mo tirik na jay maysa. Iso nga dahito jay kunata yung nga. Dahito jay kunata yung kapapanan. It is Trinity. Apay, nagramutan kami dahito yaya. Idi nagramutan na amin dahito nga diskurso kan kapanunutan kat ijay Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26 kuna na jay, and God said, let us make man in our image. Dahito di chimpo di makinnam ngal daw nga raramidan niya po Diyos itilubong. And here was God, and He gave a statement that has been a mystery for a long time. The mystery kat di kunana nga en Elohim. Kahit na nga sawan plural diya, the word nga nausar dito nga God, kahit na nga sawan more than one. Anya ti bagam, akasat nga ibagam nga more than one. Uray pa di sumarsaruno nga words na kuna, let us, isu timang panagnak. And God said, let us. Ada dagiti da duma nga nakatungtong ko may panggap dito. Kunada, the word nga as nga di jay kat He is referring to the cherubims nga naramid na. Agore kayo. When God said, let us make man in our own image, He is not talking to a lower creation, to the cherubims. When He said, let us make man, He was giving us a statement nga nyariay, nga katungtungtong na iti more than one, nga parparehas na, who has the power also nga mga ramid iti maysa nga banag, a creator. Equal with Him. Parparehas na. Equal in everything kanya na. That is why when He said, let us, that's a question the Old Testament nga idinayanak ni Kristo Jesus handa katitilmon kahit nang asawan duwa ti Dios. Oh, kalokwan. But when the word, let us make man in our own image, kat na ibaga di ay, that is a statement implying, and hindi na kompleto ti Biblia, it is being clarified, nga God is talking to more than one person, and that is in the study of the scripture, He is referring to His co-creators, nga ni Jesus and the Holy Spirit. Isang ano kitaan nyo man ni Genesis chapter 3 verse 22. Iti Genesis chapter 3:22 dahito di account nga nagbasol iti tao ket kuno ni Apo Dios iti 22, and the Lord God said, behold, the man is become as one of us. Hanay baga nga may saha nga singular tinausar. Ni ti taon kat amunan kasla kada tayo, karakasla kada tayo, amunan iti dakos ken madi. Implying nga iti tao na offender na ti more than one nga person iti Dios. And sino nga di dyan na offender na? And by the completion of the Bible, it was revealed nga di Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Santo Espiritu. Iti dati nga rabi, dati iti pagtunungtungan tayo. Yes, Pastor, awan problema ka ni Diyos Ama. We believe that He is the Creator. Last time magpaiso, we have discussed nga a lot of verses would point out nga ni Jesus Christ, He is the executioner iti plano ni Diyos Ama. So they are all Creator. Tatanya nga iti biyang ti Santo Espiritu. Iti Genesis chapter 1 verse 22, here is the role of the Spirit, the creation itlobo. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God iso ti maysa nga nagan iti Holy Spirit. Iti Espiritu ti Dios moved upon the face of the waters. Ijay Hebreo iti word nga move ket kahit na nga sawan kaslangay nga manok nga inukupan na iti lubong.
In other words, dinirekurita na, inurnos na, in-beautify na, insimpa na. Ni Kristo Jesus tinangaramid ti amin, tinang isimpa da iti inaramid ni Kristo Jesus, ti inaramid ni Kristo Jesus, nang iurnos iti pakayurnusan na, kat isu iti Dios Santo Espiritu. Nung nadumakat basbasaan tayo da iti banor namat iti original language. Nga da iti word nga da ito it gives us a special understanding that indeed iti Santo Espiritu, He is the one who decorated the distansya ti earth kan iti sun, the solar system, the Milky Way. Ure di urnos di panagtubo da di chimpu ti panagtutudo kat ada ti citrus plant that will strengthen the immune system of the people, and iti disyerto ada dagi di mula matlang kuna tayo nga mangitad iti rejuvenating refreshment iti body iti tao. So nga tagbunga nga prutas katagay juicy fruits, watermelon. My friend, who designed, who beautifies the earth? It is the Spirit of God. Who ordered iti beauty iti season? It is the Spirit of God. Who made iti distansya ti solar systems nga accurate kung nagpintas ti urnos da nga nagdidinumar? It is the Holy Spirit. Oh my friend, the Spirit is a creator. And may sapay, numapan kayo di Job chapter 33 verse 4. Job Psalms. Job chapter 33 verse 4. Kunara dito the Spirit of God hath made me, referring to the Holy Spirit as the creator. Who created and who designs the body? It is the Spirit of God. Sino tinangiurnos iti biyag ko? Ti salunat ko, ti lasag ko? It is the Spirit of God. And the breath of the Almighty hath given me life. And who is this one who hath given me breath? The same person nga Dios ti bagbagana jet 34 nga sino tinangitad ti angas. It is the Spirit of God. Isuna tinangitad iti angas kada tayo ti unag iti tiyan din inatayo. And He is also called the Almighty. Isaiah, God the Father was called Almighty. In the Revelation, Jesus, chapter 1, was called the Almighty. And here is it in Job. The Spirit of God was called again and was also called Almighty. Nga mangipakita iti equality na kini Diyos Ama kag Diyos Santo Espiritu. Dijay iti biyang iti Diyos Santo Espiritu iti creation. And iti dayto nga Diyos ti biyang na kada kayo kat mangited manen iti biyag nga na espiritualan. Babaan ti panang awat mo kini Kristo Jesus, pananglukat na ti panunot mo, pananglukat na ti panunot mo nga awatem ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mo. Nga tignay na ti puso kon panunot mo nga willingly and voluntarily you will respond to the gospel. Sino ta ken trabaho di ay isumat lang ti Dios Santo Espiritu. Ti Dios Santo Espiritu tinangitad ti anges kun urnos ti biag, ti Dios Santo Espiritu ti mangitad ti urnos ti relasyon tayo ken iti biag nga agnanayon kada ti tapno malak-an tayo di ay. Kakabsat. Dijay ti biang ti makitalo nga persona iti Dios. Kakabsat. Haan tayo nga amo, hangag pa isudya kuna tayo, kunada kada tayo nga haan tayo nga amo tayo bilang. Ammo tayo Agbilang.
may maysa nga Dios nga bubun ti talo nga persona nga sabas-sabali nga parehas da nga equal. May maysa ko na tayo gapusta parehas ti panunot da, parehas ta ti panakabalin, parehas ta ti trabaho, parehas ta ti biyang kenakem, parehas ta. Aslangay nga danom. Anya ti mangbubuo ti danom? H2O. Ada ti talo nga rupa ti danom. Solid, ice, liquid kun gas. Sabali man ti rupa na solid. Nam ti mangbubuo kanya na H to. Kastamal da ang liquid. Danom. Sabali ti rupa na. Nang parehas matlang hydrogen nga duwa, H2O, ti mangbubuo kanya na. Kastamat di gas, H2O, nang sabas-sabali ti rupa na. May sako na tayo. Tapos uray ti trabaho, parehas na ti biyang, parehas na ti panakabalin, parehas da itinakam kan may sa itirik nada. So ako na tayo nga may nga Dios nga binuo ti sabasabali nga persona nga tintiramenti nga kina Dios da karakter da rit na panunot kun na may sa da. So ako na tayo nga may sa nga Dios. God bless. Kakabsat.